Sum teng 50, teng 100 kim eima neihsa ahi nai lo. Mi tung pan i leitawite tung pan sawm ah khat piak a kul ding hiam? Kul lo ding hi. Bang hang kul lo ding? I leitawi in i khut sungah om hangah ei a hi peuhmah nai lo. I leitawi hi in ah, bangmah tua tawh a kibawl nai lo ci ni. Sum a tawpha a zang ding i hih leh tua i nasep ding nangawn a kisem nai lo. A ba hi lai ahih manin ah tua tung pana sawm ah khat piak ding pen i neih nai loh pana piak ding hong suak ahih manin, Lai Siangtho in ah i neih nai loh, ahih kei leh i neih loh pan i piak ding khatvei beek hong kal ngei lo hi. Abraham kiang panin ah a tapa kal hi. Ahi hang a tapa Pasian a piak khit ciangah kal kik pan hi a, khat bek a neih, khat bek mah kal, khat mah kal a, a neih pen bek mah kal a, ahi hang tua a kal pen a piak khitsa pan a kal ahi hi. Tua mah bangin ah, Thuciam Lui sunga sawm ah khat piaknate ahi a, sawm ah khat dang khat mah piaknate hi zongin, a tuamtuam piakkhiatnate uh, Abraham i sawm ah khat piakna bangci lehang gal va simin tua pana, a gal simna pana a ngahte sung pana sawm ah khat a pia hi lai hi. Tua nangawn zong pongmana pia cih bang hi lo, khatvei bek a pia hi. Tua khit ciangin ah, Levite i tunga a kipiate bang en lehang, Levite tunga a kipiate bang bel manmana a piak uh hi a, ahi zong manman i cih hang kum khat a khatvei maw nihvei maw, an la bek uh hi a, tua tung pana pia ding cih bang a om hi in ah, nisima sum ngahte uh ahih loh zah khat un ah a piakkhiatna uh zong nisim ahih kei leh kalsim hi lo ding a, kum khat a khatvei maw nihvei maw thumvei maw cih bang hi bek kha ding hi. Tua hi in, amau i khawhsa pana piakhia, a buhte uh pan maw, a singgahte uh pan maw, tua ciangin ah a khawisate uh pan maw, tua ciangin ah a tate uh tung pan maw, ahih kei leh piakkhiat dinga Pasian i piaksa, Pasian thupha piaksate tung pana hong khenkhiat ding uh Pasian i kalh ahi hi. Pasian in khatvei beek a neih loh pi uh kal ngei lo a, leiba lianga piak ding uh zong khatvei beek kal ngei lo hi. Tua hi in Thuciam Lui a piakkhiatna dena i gen, a biakinn a sawm ah khat a piaknate uh ahi zongin, Levite tung a sawm ah khat piaknate uh ahi zongin, mizawngte tunga kum thumte khatvei ta sawm ah khat a piaknate uh ahi zongin, tua lo a piakkhiatna tuamtuamte uh an pal cih khawng a omsa tung pan a Pasian piakkhitsa tung pan a piak maw. A piakkhiat khempeuh en lehang bat piak cih bang om loin Pasian i thupha piakna zahzah tung pana a piakkhiat uh ahi hi. Thuciam Thakah en lehang zong piakkhiatnate tua bangmah ahi hi. Piakkhiatna lakah a tawm penpen khat hi phial tapi, hi phial napi, a tam penpen khatah a kiciamteh meigongnu sumpi piak hi. Tua bang tam mahmah, ahih kei leh tawm mahmah ahi zongin ah ama neihsa tung pana a piak hi a, a neih lohpi cih bang hi lo hi. Lai Siangtho bup i et ciangin ah piakkhiatna khempeuh neihsa tungtawna piak ahi hi. Tua hi in hih tawh kisai a diakdiakin ah hih Thuciam Thak piakkhiatna tawh kisai i et theih ding zong mun tam simsim om mah taleh, Korintu nihna a lian 8na sung tawmcik khat en leng ut ing. Tua tengah a diakdiakin Macedonia-te i piakkhiatna tawh kisai Pasian thupi sa lua mahmah ahih manin ah, hih tengah hong guan hi a, i et theih i sin theih ding thu pawlkhat en suk ding hi hang. A neu 1 panin tawmtawmin hong simsuk in ah, en suk zetzet ding hi hang. A neu 1na, Korintu nihna lian 8 neu 1na ah, tua banah sanggamte aw, Pasian in Macedonia gam pawlpite tunga a piak hehpihna thupha na theih nading uh ka deih hi. Amaute in haksatna lianpi thuak kawmsa in lungdam mahmah uh a, a zawn mahmah uh hangin a piaknopna uh lian mahmah hi ci. Zawng mahmah napi uh piakhia nuam ngiat uh. Tua mah piakkhiat nop vauvau te bang piang. Bang hang hiam cih leh amaute in a piak zawh zah ciang uh a piak ban vuah ci. A piak zawng mahmah uh, a tam pia zo het lo uh ci ni. Ahi zong a piak zawh zahzah uh pia. Tuate bang a piak zawh zah uh sangin a tamzaw pia nuam uh hi cih ka thei hi ci. A piak zawh zah sang uh a tamzaw pia nuam uh, ahi hang a pia uh hia? Pia ci tuan lo. A piak zawh zahzah uh pia. Tua khit cianga tua sanga a tamzaw zong pia nuam lai, pia zo uh hileh cih hi phot hi. Mi siangthote huhna piakna ah amaute zong a kihel khak nadingun hong thum ngen ngut uh hi ci. Sumkhawng ngen, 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 ngen in zavei bang i nget cianga tawmkhat hong piate cih bang hi lo maw. Pawlpi sung khawngah mihau pawlkhat kimuang zong kimaingap ahih maninah, kisap tuamtuam khawngte kigen thei hi. Ei, Pa Thang, i tua, tua, tua pawlpi a ding kisam ven ci. Ei, thu ngen ni hi phot zezen. A den, a zan lam cia khat vei kingen, thu ngen ni ci toto. Pe nuam le pe zo mah pah lo zen ding kim lai. Pe pak lo sen kingen saksak se inah, a sawtna cianga kingen mun lo tai cianga kisuang pianin pia cih dan, tua dan khawng kit om thei gige hi. Ahi zong hih Macedonia te piakkhiatna, Pasian thupi a sak piakkhiatna pen tua mizawngte huh nadingin ko zong hong kihelsak un cin ngen uh hi ci. Kiseh cih bang hi lo, kingen cih bang hi lo, a piakhia dingte ko zong kihelsak un cia thum ngen ngut uh. Kote upmawh bang hi loin Topa tungah kipia masa uh a ci, a mite ngiat, amau ngiat mahmah kipia masa uh maw, a sum a pai uh, a neihsa lamsate hong piak ma un, amau ngiat kipia masa, tua pen piakkhiatna i a bulpi pen ahi hi. Amau ngiat kipia, hong kipia masa uh a, tua khit ciangin Pasian deihna tawh kituakin kote tungah hong kipia uh hi. Tua ahih manin hih piakkhiatna nasepna, Titu in a patkhiat ahih mah bangin note lakah zong a hong sepsuak nadingin amah ka hanthawn uh hi. Note in upna, thugenna, thutheihna, hahkatna le kote nong itna uh a kipanna khempeuh ah na kicin mah bangun hih piakkhiatna lamah zong cingtakin na pia uh hi. Piakkhiatna ah cingtaka pia, cingtaka piak theih nadingin ah Pasian piaksa tungtawna pana a piakhia uh ahi hi. Bangzah pia cih sangin ah a lungsim uh a thupi zaw hi a, cingtaka pia maw, cil it pipi a pia mate, tua hi lo, cingtaka pia. A masa amau le amau kipiakhia ngiat. Tua cianga ko zong hong piakhiasak un ci thum ngiat ngut uh. Tua cianga a neih a hih zawhzah uh pia, a hih zawhzah val uh hih nuam uh. Ahi hang hih zo nai lo, a hih zawhzah zah uh pia phot. Cingtaka pia ci hi. Tawmkhat halsuk lehang a neu 10 panin ah ang simsuk ning. Tu-in note ading ngaihsutna khat kong pia nuam hi. Tuma kum khat lai-in piakkhiat, piaknopna lungsim a nei masa le a pia masa pen na hihna uh in note hamphatna ahi hi ci. A piakhiate ading a hamphatna hi zaw, piakkhiatna pen a ngahte hi loin a piakhiate hampha zaw ci-in ah Lai Siangtho sungah hih tengah zong ong gen hi. Topa Jesu tektekin zong ngahna sangin piakna a thupha om zaw ci hi. Tua ahih ciangin tu-a na piaknopna lungsim uh le na piakkhiat taktakna uh a kikim dingin tangtungsak unla, na hih zawh zahzah un pia un, na hih zawh zahzah un pia un ci. Na hih zawh lohpi uh pia un ci lo. Na hih zawh lohpi uh kamciam un ci lo. Na hih zawh zahzah uh pia un ci. Bang hang hiam cih leh, tun hih tengah, hih teng tawmkhat ultungsak nuam diak hi hang. Bang hang hiam cih leh, mi khat in a neih nai loh sung pan hi loin, a neih nai loh sung pan hi loin, a neih khitsa sung pan piaknopna lungsim tawh a piak bangbang a kisang ahi hi ci. A neih nai loh pan hi lo, a neih sung pan, Pasian i piak khitsa sung pana a piakkhiat zahzah, cingtaka piakkhiat zahzah a kisang ahi hi ci hi. Tua hi in, teng 50, teng 100 leitawi, tua leitawi sung pan sawm a khat pia ding maw, pia peuhmah lo ding. Pasian in zong hong deihgawh hi lo, hong kal zong hi beek lo hi. Ahi zongin tua i leitawite zanga sumbawla, tua pana i leitawite loh a, tua i loh, i leitawite i loh khitteh ci ni, a mette sung panin ah i phal zahzah Topa i piakkhiat ding pen Topa deihna hi. Hih Lai Siangtho i hong hilh hi cih gen nuam hi hang. Hih tawh kizomin ah bang gen beh nuam i hiam cih leh, upna kamciam i cih tawmkhat kikum leng ut hang. Mi pawlkhatte in ah piakhia nuam mahmah in ah upna kamciam pia. Gentehna in ah teng 10, tu kum sungin ah teng 10 ka pia ding hi ci. A nei nai hi lo upna kamciam pia. A nei nai hi lo upna kamciam pia ahih leh tua pen a hoih hiam, Lai Siangtho tawh kituak hiam? Kituak hi ci leng zong lah cih theih pianpian ding om a, ahi zong kituak lo hi ci leng zong i cih theih ding om hi. Kituak hi i cih ciangin ah, hih pa in ah a neih nai loh hangin piakhia nuam mahmah hi. Tua ahih ciang kum khat sung nakpi tak hanciam le tum takpi le teng 10 pia zo lo ding hi. Tua lam sangah hoih hi. Ahi zongin hih pa in a neih lohpi tua teng 10 pen leitawi-a a upna kamciam a piakkhiat ding Pasian deihna hi peuhmah lo hi. A neih lohpi leitawi-a a piak ding Pasian deihna hi lo a, pia nuam lua ahih manin thalawh tantanin, khol tantanin, zong tantana tua a piak pen Pasian deihna hi. Tua hi ciang upna kamciam i piak ciangin ah zong, upna tawh hi ding. Ahi zongin ah, Pasian i hong piakna sa tung pana i piak ding ahi hi. I upna kamciam zah cin zo lo i hih leh tua pen mawhna hi lo hi. Ei hanciam pipi a a cin zo lo i hih leh mawhna hi lo a, ahi zong kamciam napi hangin awlmawh lo a i om a leh tua bel thu hoih lo ahi hi. Tua hi in piakkhiatna tawh kisai-ah upna kamciam ahih leh zong i ngah nai lohna pana i kamciam ahih phial leh zong tua i kamciam a tun theih nadinga Pasian hong piakna sate tungtawnin damdam in ah pia toto in, ahih kei leh khol toto in tua i cin teitei ding, tua pen thupi mahmah ding hi. Ahi zong dena i gen mah bangin ah, ama i sum ngahna pen kha khat a teng 1 a ngah pen in, teng 1000 khawng kamciam mawkmawk hen la hi leh Pasian deihna om diam cih ngaihsut huai ding hi. Pasian deihna om kei a leh teng 1000 pen nei lo kha ding hi. A nei loin ka kamciam ahih teh cin va leitawi ding cih pen Pasian deihna hi nawn lo hi. Tua hi in, sumpi a kidon ciangin ah zong kiging khol lopi a, i kianga te a leitawi ting tunga sumpi khiat ding zong Pasian deihna hi tuan lo hi. Pasian in hong piakna sa tungtawna piakkhiat ding hi a, sum ngahna nei nai lo i hih leh zong sumpi khiat loh ding, zum se loh ding ahi hi. Mi pawlkhatte sum ngahna la nei peuhmah lo, sumpi kidon ciangah ai cih suk loh ding a zum tang kei om in, kim le pam a ngen sapsap, nu le pate kiangah a ngen sapsap om hi. Tua zong piakkhiatna man hi tuan lo hi. Pawlkhatte nu le pate bel hih naupangte sum a zon theih nai lo hang, sumpi i khiatsak ciangin ah piakkhiatna a sinsak hi hang ci. Tua lamah i muh theih leh zong bel hoih. Ahi zong sum ngahna a nei nai lopi khat in piakhia cih pen ama piakkhiat hi lo ahi ve. A nu i maw, a pa maw, a sum ngah pen i piakkhiatna hi. Ahi zongin ah tua nu, tua khangno, nungaknu tangval, nungaknu tangvalpa in sum hong zon theih teh Pasian amah a piakna zah tungtawn ah hong piakkhiat leh tua pen ama a dinga piakkhiatna hi pan hi. Pasian i piak ding, i piak ciat ding hi a, koi pana pia ding hiam cih leh Pasian i hong piaksa thuphate tungtawn a cingtaka pia nuam mahmah le angtang mahmah i piak ding ahi hi. Leiba lo ding. Hong piak, Pasian hong piak loh pipi amah piak sawm lo ding. Pasian in hong kal hi peuhmah lo. A deih zong hi bek lo. A deih leh hong pia dingin tua tungtawn en pia ding hi lo maw. Tua hi in, van gikpi a tuat ding zong hi lo hi. Piakkhiatna pen van gik hi lo hi. Bang hang van gik lo? I neih loh pan hong kal ngei lo ahih cianga van gik vet lo. I neihsa sung pana hong kal ahih cianga van gik i sak leh a it, Pasian a it zo nai lo hi zaw ding hi hang cih tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.